Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla. Moo miŋ too niŋ kontoŋ kendoo la, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Kitim Jaaju bulu. Ibrahima Kitim Jaaju, ate le be diyaamu kaŋ, a ye jaabiroo ke a fanaŋ. Seeku Mbaalo fanaŋ na jaabiroo koolaa kabiriŋ United Democratic Party la party leader, muŋ keta Alhaji Ousainou Darboe ti. A ye press conference muŋ ye a loŋ ko a ye wo le kumandi nuŋ. Kuwolu mulu ye a loŋ ko a diyaamuta wolu la, wo kono constitutional ɲiŋ na ceeɲoo, United Democratic Party la looɲaa. Wo kuwo ɲiŋ to, aniŋ fanaŋ kumolu mulu ye a loŋ ko ate Alhaji Ousainou Darboe ye wo le fo conference ɲiŋ to. Seeku Mbaalo kuma fintita wolu la, a be kuma kaŋ Ousainou Darboe la kuwo to. Ate Ibrahima Kitim Jaaju fanaŋ ye wo jaabiroo ke, ali be wo moyi la kibaaroo kono. M be naa ŋa duŋ wo kibaaroo ɲiŋ ne kono, ŋa jiibeeroo ke, fanundiroo m be a ke la ɲaamiŋ na kumolu mulu ye a loŋ ko a ye wolu le fo. Tenturoo niŋ jayiroo baali, atelu mulu ka lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa. Assalamu alaikum, Tamily Media supportersolu. Ka naa ka ali muumee tentu ka ali jayi. Yoo, ɲiŋ suutoo la, ka a fo ali ye ko ali be ɲaadii? Faamoo keta le bari ɲinoo maŋ ke. Yoo, ŋa Barrow la political advisor moyi le, Seeku Mbaalo, a be meŋ fo kaŋ. Comme ça, Ousainou Darboe diyaamuta le, a ko constitutiono ɲiŋ, niŋ i ye feŋ faliŋ constitutiono ɲiŋ kono. Yoo, UDP depitewolu i te a support noo la. Yoo, bari Seeku Mbaalo kabiriŋ King FM Lamin Sanyang ye a interview, ate be wo kumoo bayi kaŋ ne. Be pare ate naata muruta ko haa, wo mu Ousainou Darboe lem, wo te feŋ decide noo la moolu ye hani de. Ousainou Darboe ye a la miiroo le fo. Ko ate faŋo Seeku Mbaalo be a la miiroo faŋo fo kaŋ ɲaameŋ. Bari ate disagree ta wo la le, ate maŋ agree wo la Ousainou Darboe ye meŋ fo. Bari Ousainou Darboe ye meŋ fo, wo lem tooɲaa ti. Je, constitutiono meŋ ye a loŋ ko a nene naata nuŋ depite buŋo to. Niŋ a be muru la naŋ depite buŋo to, feŋ te faliŋ noo la wo to ko. Ŋa a miira depite le si feŋ faliŋ noo wo to. Bari niŋ a be muru la, a taata nuŋ jee ɲaameŋ, i ye a funtindi banta ɲaameŋ, a be muru la naŋ jee wo le ɲaama. I think ntolu Gambia diŋolu ɲanta ka jaŋ understand baake. Muŋ ne be faliŋ na constitutiono to? Ŋa a miira depitewolu, niŋ sata depitewolu le be debate la kuwo la, ka a fo ko hani, doolu ye a fo ko ntolu maŋ agree ɲiŋ ne la, waraŋ ntolu agree ta ɲiŋ ne la, waraŋ ntolu disagree ta ɲiŋ ne la. Ŋa a miira wo dammaa le si ke noo jee. Niŋ constitutiono futata, i ye a bee juubee, moo wo moo meŋ keta depiteo ti, i la miiroo, i si wo fo, i sonta meŋ na, aniŋ i maŋ soŋ meŋ na. I ye a kuwo debate. Yoo, bari Ousainou Darboe ye meŋ fo, a ko niŋ feŋ falinta, wo lem ɲiŋ ti janniŋ a bi naa depite buŋo to, i te soŋ na a to. Bari fanaŋ feŋ maŋ ɲaŋ na faliŋ na wo to. Muŋ ne be faliŋ na wo to? So nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna Seeku Mbaalo ka proactive kuwo fo. Haa, meŋ tambita, a dunta jaŋ na, i te wo murundi naŋ noo la. So nte maŋ a loŋ muŋ ne mu. Fo itolu lafita ka feŋ ne faliŋ jee baŋ, janniŋ a bi naa depite buŋo to? Wo te ke noo la ko. Jumaa le be soŋ na wo la? Constitutiono meŋ ye a loŋ ko a safeeta fo a pareeta. Niŋ feŋ be soosoo la jee, ŋa a miira niŋ a futata depite buŋo to. Niŋ feŋ be soosoo la jee, a la second fenkoo wo lemu referendumo ti. Niŋ moo wo moo ko ite ye ɲiŋ ne je jee, i maŋ lafi a la, ka naa karitewo fayi. Yes or no, wo dammaa le bi jee. Box fula. Woto, niŋ depitewolu ye a tambindi, moolu maŋ lafi meŋ na, banku diŋolu maŋ lafi meŋ na, itolu fanaŋ be taa referendumo to, ko Adama Barrow ye a fo ɲaameŋ. I ko a be taa referendumo to. Yoo, niŋ feŋ be faliŋ na jee, ŋa a miira wo fanaŋ be ke la depite buŋolu to, wolu le be sii la, moo wo moo ye i taa fo. Niŋ a be tambi la, a ye tambi, i ye a bula banku diŋolu bulu. Bari fo itolu duŋ i lafita feŋ ne faliŋ na? Bari nte la miiroo taata daameŋ, fo ɲiŋ term limit kuwo lem baŋ? M maŋ a loŋ. Yoo, bari niŋ a tara fanaŋ term limit kuwo, ko Barrow a ka 10 years le waliŋ. Niŋ moo wo moo lafita ka tooɲaa fo jee, Barrow a be 10 years le waliŋ kaŋ. So, niŋ ite ko, itolu ko, moo wo moo ko, Barrow mu transitional president le ti. Seeku Mbaalo maŋ wo fo de. Bari a be a fo kaŋ ko feŋo meŋ tambita. So nte si a fo noo ko maybe, allegedly, n si a fo noo ko maybe ɲiŋ 10 years o, because doolu be a fo kaŋ ko term limit o ɲiŋ, wo le fanaŋ mu problemoo ti. Wo le ye a tinna n diyaamuta ɲiŋ forumoo kono. Yoo, bari niŋ i ye a juubee, yoo, transition, i ye a loŋ Barrow naata independent. Kabiriŋ i ye a londi, i niŋ Barrow agreeta muŋ ne la? I ko 3 years. Muŋ ne ye a tinna Barrow disagreeta 3 years o ɲiŋ na? A ko, Gambia constitution ko, niŋ peresidaŋo meŋ ye karitewo gaɲe, i ɲanta ka sii 5 years. Bari constitution fanaŋ maŋ a fo ko i te resign noo la de. Constitution maŋ wo fo de. Bankoo la loi, a maŋ a fo ko i te resign noo la de. Hani, bari i ɲanta ka sii 5 years. Barrow capitaliseta wo le to, a baseta wo le to ko constitution le ye a fo. So ɲiŋ agreement o meŋ keta, itolu coalition o, Barrow ye wo fayi banta le. Woto saayiŋ kabiriŋ a ye wo fayi banta, a maŋ ke transition koteke. A maŋ ke transition president koteke. Wo transition ɲiŋ wo banta le. Barrow ye wo fayi le kabiriŋ 3 years o tambita. Yoo, niŋ sa a tara Barrow resignta nuŋ 3 years o ɲiŋ kono, ko i agreeta ɲaameŋ. Bari ate ko hani, constitution le ye a fo ko ate ɲanta sii la 5 years. Moo te wo soosoo la fanaŋ. Tooɲaa le wo ti. Bari bayiri agreement o niŋ a keta meŋ wo meŋ na, wo mu laahidoo le ti. I si soŋ i ye i la laahidoo timmandi. Bari a juubee meŋ keta, Barrow maŋ soŋ ka a la laahidoo timmandi. Yoo, bari constitution o fanaŋ ye semboo dii a la le. Moo maŋ feŋ ke jee. Hani ntolu 3 years to, niŋ i ye a je n funtita, n ko laahidoo. Moo maŋ a fo ko constitution o maŋ wo fo de. Bari constitution kiliŋo fanaŋ, a ye agreement o accept le. N ko ɲiŋ, it's just like contract o le. Saayiŋ, nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna wo ɲanta ke la problème o ti, fo moolu ka loo ka a fo ko haa, a naata transition o le ye a samba naŋ. Bari fo transition, niŋ sa tara transition o, wo ye 3 years le, kabiriŋ wo 3 years o banta, wo transition o banta le. Kabiriŋ, i ye a loŋ, normally, coalition olu bee ɲanta resign la nuŋ. Bari hani wonte, Barrow ye a baŋ ne, kabiriŋ a tambita ɲiŋ 3 years o la rek, sa a banta. Saayiŋ ate ye constitution o meŋ fo, wo le bi jee. Constitution o a bambuta meŋ na, mais wolu fanaŋ ye a bambu. Saayiŋ, fo a maŋ ke saayiŋ 5 years o ti. Fo a maŋ ke Gambia la president o ti. So, ɲiŋ ne mu problème o ti. Moolu ɲanta soŋ na ɲiŋ na le, i ye a loŋ, bankoo ŋa soŋ tooɲaa la. Hadamadiŋo hani i be a support ɲaa wo ɲaa, i ye a kanu ɲaa wo ɲaa ɲaama, tooɲaa sabatindi i niŋ a teema. Saayiŋ, Barrow be a fo la ko ate maŋ ke president, bankoo la president o ti, baŋ. Constitution le meŋ ye ate sindi, a ko constitution ate baseta wo le la, ate wo le ye ate bambu fo 5 years o. A siita 5 years o, 5 years o doo naata koteke. Muŋ ne keta saayiŋ? Fo a naata niŋ coup d'état la? No. Election le ye a sindi. Hani sa tara a naata as independent, a naata as transition. Bari kabiriŋ a tambita 3 years o ɲiŋ na, sa a banta. Transition o banta le. Bayiri a maŋ soŋ transition la, a ko constitution o le. Bari constitution o fanaŋ ye wo le fo ko. Saayiŋ kabiriŋ a ye constitution o nooma, woto saayiŋ 5 years o le. Saayiŋ 5 years o doo naata. So jumaa le be loo la ka a fo ko Barrow maŋ sii 10 years? Niŋ a resignta nuŋ a la ɲiŋ 3 years o kono, maybe Barrow si naa noo a si argument o samba naŋ ka a fo ko nte lafita le ka loo koteke. N maŋ 10 years o ke jee. Ŋa 3 years le ke jee. So, moo si jaŋ, ɲoo soosoo si naa noo jaŋ ne. I ye a je le, wo a si a push noo, a si a fo ko, bari saayiŋ constitution o ko 10 years. Nte maŋ 10 years o sii. Niŋ sa tara constitution o be ke la 10 years, term limit. Term limit o ɲiŋ 10 years o le mu. Barrow si a fo noo hani, nte siita 3 years, n jiita. Woto n lafita le ka loo koteke. Niŋ meŋ be a soosoo la, a ye a soosoo. Niŋ meŋ be soŋ na fanaŋ, i ye soŋ a la. Bari a maŋ 10 years o fanaŋ sii. A maŋ wo sii. Yoo, bari saayiŋ agreement o ɲiŋ, ate maŋ bula wo nooma. Ate bulata constitution o le nooma. A ko wo le ye ate bambu. Je, saayiŋ, 5 years o tambita. 5 years o doo ka naa. So moolu ka loo ka a fo ko haa, i be wo 5 years o bondi la jee. So woto wo 5 years o meŋ bota naŋ, meŋ tambita, jumaa le mu bankoo la president o ti? Ŋa a miira constitution o le ye a sindi. A bulata wo le nooma. Saayiŋ woto jumaa le mu president o ti woto? Muŋ na, niŋ m be soŋ na ɲoo ma, muŋ na ali ŋa soŋ tooɲaa la? Tooɲaa hani ŋa m baŋ a to bii, saama m be soŋ na a la le. Muŋ na hadamadiŋo, i ɲoŋ hadamadiŋo, i kana support ko fo i ye ɲina Ala la? Ala ye yaamaroo meŋ dii ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, kana hadamadiŋo support fo i ye baŋ tooɲaa to. Bari ɲiŋ ne mu problème o ti ntolu Gambiyanolu doolu. M maŋ a fo moolu muumee de. Niŋ i ye a je bii bankoo be ɲiŋ problème o kono bii, ntolu be ɲoo soosoo kaŋ, m be ɲoo neŋ kaŋ, m be ɲoo jalayi kaŋ, ɲiŋ ne mu. Tooɲaa le maŋ paree ŋa tooɲaa faasaa. Niŋ ntolu bee sonta tooɲaa ma, n maŋ tafee a la, n te ɲoo neŋ na, n be bankoo dammaa le je la, ntolu bee si ɲaatotaa soto, bankoo si ɲaatotaa soto, président te n batandi la, n te président fanaŋ batandi la. Bari ŋa n baŋ tooɲaa le la. Moo wo moo ko, ite niŋ i ye moo meŋ support, Ala faŋo la yaamaroo i ka wo jenjendi kara la. Ite si moo support, i ye a tambi Ala la yaamaroo la. Meŋ ye ite daa, wo ye wo maarii daa. Ite ko i te tooɲaa fo la wo maarii, because ite ka ate support. Ala meŋ ye ite daa duŋ, a ko tooɲaa fo duŋ, ite ko i ye baŋ wo to. Ɲiŋ ne ye problemoo naati naŋ bankoo ɲiŋ kono. Wo le la niŋ i ye a je bii n be ɲoo neŋ na, n be ɲoo jalayi la, n be kumoo fo la ɲoo ye, problemoo be siyaariŋ bankoo kono, fitinoo be bankoo kono, n maŋ a fo keloo de. Bari hani ɲiŋ ɲoo problemoo meŋ ye a loŋ ko ka ɲoo neŋ, a bee mu ɲiŋ ti, ɲiŋ tooɲaa sooma. Fo tooɲaa folaa le sotota. Kiliŋ, n ka ɲoo sosoo muŋ ne la? Doo le maŋ soŋ. Bari hani bii moolu ye meŋ je, moolu ka loo i ka a fo ko hani, ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti. Hani tooɲaa faŋo ite ye a je, i ko hani. Batu ŋa Ala soosoo, ŋa ɲoŋ hadamadiŋo support faniyaa kaŋ. Ɲiŋ ne ka a tinna n ka n na ɲaatonkoolu dundi problemoo kono. Niŋ i jiita i ka tara problemoo kono. Ɲiŋ doroŋ. Bari niŋ saatara n ka tooɲaa faasaŋ, tooɲaa sabati ite niŋ ɲaatonkoo teema, ɲaatonka kiliŋ ti jee meŋ be problemoo soto la. Bari ntolu banku diŋolu, ntolu le ŋa ɲiŋ problemoo bee create bankoo kono. Président kiliŋ, président buka moo arrest ate dammaa. Président buka moo tilimbaliyaa ate dammaa. Bari ntolu le mu. Ntolu le be ɲoo problemoo dii la ɲoo la. I te a moyi la président diŋo ye audio daa, a be moo baamaa neŋ na, a be moo faamaa neŋ na. Mennu ye a loŋ ko a be a domokaŋ ne. Hani de. Bari ntolu ka muŋ ne ɲoo baa neŋ, ntolu ka muŋ ne ɲoo faa neŋ, ɲiŋ ne mu bankoo la problemoo ti bii. Ite si moo faasaa, fo ite faŋo ka ɲina i la bii aniŋ i la saama. Hani i la future faŋo i ka ɲina a la le. Ate la future be beteyaa kaŋ ne. Ite niŋ i la diŋo future maŋ tara beteyaa kaŋ. Bari i ko tooɲaa fanaŋ i te wo fo la. Hani i be moo support la, a support tooɲaa kaŋ. I ye continuer ka a support. Bari i la tooɲaa wo ye sabati i niŋ a teema. I ye a fo a ye hani de, jaŋ maŋ ɲiiɲaa, jaŋ maŋ beteyaa. Bari ali be baroo neenee kaŋ ne. Ali be baroo filindi kaŋ ne. Saama niŋ a bota jaŋ, niŋ a jiita jaŋ, ali ye muru naŋ ka a neŋ. Ali ye muru naŋ ka ali fanke ko ali nene maŋ baroo loŋ. Ile, i maŋ wo le ke jaŋ Yaya Jammeh la? Mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye i horoma, a ye i buuɲaa, ŋa a loŋ ko ntolu ŋa a londi ko muŋ kaari niŋ kaari niŋ kaari. Meŋ tarata nuŋ Yaya Jammeh teema. Yaya Jammeh ye kodaa dii i le, Yaya Jammeh ye businessoo dii i le, Yaya Jammeh ka i so kodoo la, Yaya Jammeh ye motoolu dii i le. Bii ile, i maŋ lafi ka Yaya Jammeh faŋo too fo. Muŋ na atolu te wo fo la Barrow ye baŋ? Ko ɲinnu bee meŋ ka wuri wuri de, hey, nte ka Barrow le defend, hey, i ye a loŋ ne, hey, de. Hey, niŋ i be moo defend la, defend tooɲaa kaŋ. Wo le be a maakoyi la. I ye Ala la yaamaroo taa, i ye i la ɲaatonkoo defend aniŋ tooɲaa la. I ye i la ɲaatonkoo faasaa aniŋ tooɲaa la. Niŋ a maŋ boloo, a fo a ye i maŋ boloo jaŋ, niŋ a boloota i ye a fo a ye i la boloo lem. Muŋ na niŋ n ka wo ke ɲoo la? Bari a juubee, ɲiŋ ne be keriŋ. Moo wo moo i ko ite te tooɲaa fo la i la ɲaatonkoo ye. Kaari fanaŋ ko a te tooɲaa fo la a la ɲaatonkoo, kaari fanaŋ ko a te tooɲaa fo la. Wo le ka dundi ntolu be ɲoo neŋo la. Saayiŋ ŋa ɲinata Ala la. Bayiri ntolu Gambiyanolu doolu, m maŋ a fo moolu muumee de. Niŋ i loota, niŋ sali waatoo siita, wo le to i ka Ala loŋ ko Ala sotota le. Bari niŋ i ko assalaamu aleykum, saloo koota, a banta, Ala la kuwo i ka wo fanaŋ koole, i ye wo landi kara la. Sali waati niŋ sali waati. Because bii, niŋ saatara ite mu misilimoo le ti, ite la daajikoo dammaa mu, ite la daajikoo misilima daajikoo le be i la. Ite mu meŋ ti, i laata meŋ na ko Ala sotota, Ala la yaamaroo i be bula la wo le nooma. Bari a juubee, moo ka loo ka i ɲoŋ hadamadiŋo defend. A jarita le a ka i dundi ka moolu faalu neŋ, ka moolu baalu neŋ. Ite nene maŋ moo baa neŋ i faa la kuwo la. Ite nene maŋ moo baa neŋ i bari la kuwo la. Ite nene maŋ moo baa neŋ i baa la kuwo la. Bari fo muŋ, because of n ka mansa le faasaa. Meŋ ye a loŋ ko ate be laariŋ aniŋ kodoo. Meŋ ye a loŋ ko ate be laariŋ aniŋ naafuloo. A niŋ a diŋolu bee be neemoo kono. A niŋ a diŋolu be tii la daa wo daa meŋ diyaata a ye. Ite niŋ i diŋo hani kaasupaa faŋo mu problemoo le ti. Siimaŋo faŋo mu problemoo le ti, siimaŋ kendoo. Wolu niŋ i lafita hani bii bii niŋ soo faa i ye a domo. Niŋ i lafita i ye baa faa i ye a domo. Ite hani caali koyoo, ɲee koyoo faŋo mu, c'est problème pour ka wo saŋ. Ite be wo bataa kono. Wo bataa kono fanaŋ koteke i ka junuboo soto jee. Wo bataa kono fanaŋ i ka duŋ nendiroo la. Wo bataa kono muŋ ne jarita i la wo la, ite ko ite ka sali. Mansa faasaa, wo ɲanta jari la ite la, ka faniyaa faasaa. Mansa faasaa, wo ɲanta jari la le ka bula moolu la. ka moolu neŋ. Ali be sii la forumolu kono, Gambia diŋ to Gambia diŋ. Ali ye a je le, Jawara naata, a la waatoo banta, a taata. Alamaa Ala neema kafala kela la. Yaya Jammeh naata, a la waatoo banta, a taata. Barrow fanaŋ la waatoo be baŋ na le. Fo baloo be tu la jee fo fawo baŋ? Atolu te i miira ali la future la baŋ? Ali te i miira ali la diŋolu be conditiono meŋ to baŋ? Jumaa le fisiyaata jumaa ti? Moolu be siiriŋ teŋ, i be n na naafuloo taa la, i be a domo la, atolu, ntolu niŋ diŋolu be siiriŋ, ntolu be bataa kono. Fo n diŋolu maŋ ke, wolu la diŋolu le fisiyaata ntolu ti? Fo itolu le fisiyaata ntolu ti? Wo bee mu ntolu la naafuloolu ti. Meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ite dahandi la siloo la karoo la. A ɲanta ite dahandi la lopitaanoo la karoo la. A ɲanta ite dahandi la i la baluwo la karoo la. A ɲanta ite dahandi la kuraŋo la karoo la. A ɲanta ite dahandi la karambuŋo la karoo la. I diŋolu la karambuŋo. Ite faŋo la ɲaato taa. Ite faŋo la saama. Hani, bari ŋa m baŋ wo bee la. So ite ka loo luŋ wo luŋ ite ko i ye mansa le defend, niŋ i pareeta i taa, maybe i ye moo doo kumandi a ye maani bootoo dii i la. Wo le be ite surviving la for the rest of your life. So niŋ ate bota jee duŋ, ite buka i miira wo la. Wolu be siiriŋ, wolu be paacaa la. Ite be bataa kono. Bari ite la hakoo be jee le. I be i la tax nakari kaŋ. I bankoo la tax nakari kaŋ. Ntolu ka wo loŋ, ka wo le jamu. Ite taa duŋ, jumaa le maŋ lafi feŋ na? Jumaa le maŋ lafi ɲaato taa la? Yes, bari moo doolu be jee le, itolu maŋ lafi ɲaato taa la. Itolu ye a je le ko kaari le ɲanta taa la ɲaato. Nte ɲanta ka dogo dogo wo ye. Nte ɲanta ka bori bori wo ye. Puru wo ye taa ɲaato a niŋ a la dimbaayaa. Wo diŋo si fisiyaa ite diŋo ti saama. Hani i diŋo le karanta ate ti. Wo diŋo si tara neemoo kono, ite diŋo te tara neemoo kono. Anduŋ ite le ka karitoo dii a la, ite le ka a faasaa. Wo jarata wo la le baŋ? Ali ŋa hakkiloo tu. Ali ŋa ɲoo faasaa niŋ tooɲaa la. Nte ka ali ɲiŋ ɲoo faasaa niŋ faniyaa la. Muŋ na ɲiŋ te nafaa la, faniyaa ka i neenee le. Saama ate le be i dundi la maloo kono, ate le be i dundi la problemoo kono. Anduŋ ali maŋ tara feŋ wo feŋ na, ali be na mansa mislead la. Atolu le ka mansa bula problemoo kono, niŋ a pareeta ali ye bori, ali nene maŋ a ke. Bii moolu be bori la, niŋ ali taata, hani niŋ ali taata Fatoumata Barrow yaa rek. Niŋ ali futata jee, musu kendoo, batu, Barrow ye jii. Atolu le be muru la, ali ye a fo Fatoumata Barrow maŋ beteyaa, Fatoumata Barrow teŋ ne, Fatoumata Barrow ɲiŋ ne mu, ali ye a naa, ali ye a waaɲaari, hani a maŋ ke meŋ ti, ali ye wo dii a la. A daajikoo maŋ ke meŋ ti, ali ye wo dii a la. Bari bii niŋ ali futata a yaa, wo le mu, bii fanaŋ ali be wo le ke kaŋ Barrow ma, ali be Barrow jamuŋ na, Barrow teŋ niŋ teŋ, niŋ Barrow bankoo bula rek. Saayiŋ ali ye muru naŋ, ali ye a kajafi, ali ye a jalayi, ali ye a wuuri, ali maŋ meŋ loŋ a to, ali ye meŋ loŋ a to, ali maŋ meŋ loŋ, ali ye meŋ loŋ a to, ali be wo fo la, niŋ ali pareeta, ali ye doo laa a kaŋ, ka a tiɲaa doroŋ. So atolu le be naa, ali ye Barrow la kulloo fo moolu ye. Ali be kumoolu bee fo la, ɲiŋ ne fanaŋ be ke la Barrow la. Moo doolu la wuuroo bee mu fanneenee le ti. Fake le mu. Fake. Gambiyanolu mennu faketa, wolu le siyaata bankoo ɲiŋ kono. Tus. Ɲiŋ defend, haa, nte Barrow mu n na yeloo le ti, a dunta jee. Tus. Ali maŋ tooɲaa fo. Tus. Niŋ a taata ali be ɲina la a la le. Jumaa le ka Yaya Jammeh la kuwo fo? Yaya Jammeh moo jelu le maakoyi bankoo kono jaŋ? Ŋa i loŋ ne de. Mennu ye a loŋ ko niŋ i ye a je, i ye a soto Ala koolaa, Yaya Jammeh lem de, wolu maŋ feŋ soto nuŋ, wolu bataata ɲiŋ bankoo kono le jaŋ. I naata koridaa saŋ. Moto kendoolu borindi. Businessolu dunta kono. Ŋa i loŋ ne de. Bii le, ali te i moyi la fo i ye mistake fo i ye Yaya Jammeh too faŋo fo. Barrow faŋo taa le be jawuyaa la. Barrow, alitolu le be yaayi la moolu kono. Ali ye duŋ moolu kono, ali ye Barrow tiɲaa. Wo le ye a tinna n ka a ye ko, Barrow ɲa, a la baadiŋolu la diyaamu a ye. I be a tiɲaa kaŋ ne. A juubee ŋa Minister of Mal, sorry, the director of GCC, managing director of GCC. A fanaŋ be a fo kaŋ ko niŋ i ye a je, ko tiyo maŋ feŋ ke noo, tiyo maŋ kodoo ka baŋ sekoolu to, because sekuwolu le siyaata. Je, managing director of GCC, wo ka loo a ka a fo ko niŋ i ye a je, kodoo buka futa noo, kodoo notoo ka ke, because seko jamaa le yeleta. Sekoolu le lafaata. Muŋ tuma le Gambia ye tiyo soto ka tambi 20 years ago? Wo tumoo moolu moo kiliŋo, fali 10, fali 20, fali 30, fali 50. Wo tumoo moolu ka tiyo karaŋ ne kabiriŋ somandaa fo wuraaroo. Saatee kiliŋo torokolu, wo tumoo motoolu le ka taa ka tiyolu taa naŋ, motoolu. Wo sareetoo faŋo i te wo soto noo la, saatee kiliŋo ka tiyo meŋ soto. Je, wo tumoo Jawara time moo maŋ wo je. Je, saayiŋ ɲiŋ notoo a ko aniŋ security. So bank meŋ be Bansaŋolu siifaalu to, banksolu meŋ be Basse, banksolu meŋ be Jarra Soma, banksolu meŋ be Farafeɲe, wo muŋ ne ka wolu kodoo, wolu la kodoo ka, fo wolu la kodoo ka tii naŋ ka joloŋ bank i la arankesolu kono? So a juubee ɲiŋ neeneeroo a be meŋ fo kaŋ Barrow ye. Ka a fo ko ɲiŋ security fanaŋ ne. Bari niŋ Barrow be funti la, niŋ moolu ko i be demonstration, security jelu le be ka wo le funtindi? Security, Gambia security ka muŋ ne fo kaŋ? So ite sekuwo faŋo fenke noo la. Saayiŋ a ko haa, mobile fenke le, ko nte maŋ a loŋ a ka muŋ ne faŋ fo. So fo Barrow fanaŋ ɲanta ɲiŋ moyi la le, ɲiŋ managing director ɲiŋ a ka meŋ fo. Ka moolu neenee. Itolu be i la moto kendoolu borindi la. Essence buka manke, utility kaa buka manke, feŋ buka manke. Bari senelaa meŋ ye a loŋ ko once in a year. Bari senelaa meŋ ye a loŋ ko a la sotoo only once in a year. Bari itolu fele, itolu la moto kutoolu, millions of dollars a ka cost wolu la. Essence buka manke. Doolu bi jee le faŋ i ka utility kaa soto suwo kono. Moto doo be i bulu, i ka utility kaa fanaŋ dii le. I la per diemoo buka manke niŋ i taamata. Hani ɲiŋ banku yaayoo to Meet the People store, doolu ye per diemoo taa le. Je, senelaa meŋ ye a loŋ ko a la yaakaaroo be siiɲaa kiliŋ ka kodoo taa. Wo kodoo, a la lopitaani taa be wo le to. A la diŋo la karamoolu be wo le to. A la baluwo be wo le to. A la haajoolu be wo le to. A la clothing be wo le to. A la leyansoŋo be wo le to. Siiɲaa kiliŋ saŋo kono, ali ka taa, ali ka wo not. Ali ka motoolu borindi. Senoo be diminta ɲaameŋ. Jumaa le maŋ senoo loŋ banko kono? Niŋ i ye bii minista doolu ɲininkaa, i faamaa mu senelaa le ti. Niŋ i ye député doolu ɲininkaa, i faamaa ɲolu mu senelaa le ti. Niŋ i ye managing director doolu ɲininkaa, i faamaa ɲolu mu senelaa le ti. Niŋ i ye doolu ɲininkaa, i si a fo i ye m bareŋ mu senelaa le ti. Ɲiŋ bee ŋa meŋ bee konte teŋ. Niŋ i ye i ɲininkaa bii, doo si a fo le mama mu senelaa le ti, walla mama kee, walla mama musoo, walla m bariŋ, walla n siiɲoo, walla n kotoomaa, walla n dokoo, walla n faamaa kotoomaa, walla n faamaa dokoomaa. Niŋ i ye wo bondi, mennu ye a loŋ ko i mamaɲolu, i faaɲolu, i bariɲolu, i baaɲolu, i kotooɲolu, i faamaa dokoolu, i faamaa kotoɲolu, i maŋ sene kuu loŋ, muŋ ne be tu la mansakundaa kono? Hani feŋ te tu la jee. Jumaa le maŋ sene kuwo loŋ, senoo diminta ɲaameŋ? Bari a juubee bii ka senelaalu not. Bari itolu la motoo buka not de. Hani, itolu be ka fo ɲinaŋ ne m be motoo saŋ na batu ŋa a bula jee fo naa jaari. Per diemoolu be tii la waati wo waati. Bari moolu wo taxpayers olu fanaŋ, banku diŋolu lem, ite ye sii motoo kono, i ye air conditionoo mala. Anduŋ wo senelaa meŋ be a la wuloo kono a be fitaroo la, meŋ be a la wuloo kono a be tiya busoo la, meŋ be a wuloo kono a be bindee la, wo la hakoo be ɲiŋ motoo kono ite ka meŋ borindi bii. Itolu ka taa itolu la feŋolu bee, i ye a bee taa. Ite ɲinata kunuŋ, i faa be daameŋ nuŋ, i faa be ɲaameŋ nuŋ, i baa be ɲaameŋ nuŋ, i mama be ɲaameŋ nuŋ, i siiɲoo be ɲaameŋ nuŋ, i bariŋ be ɲaameŋ nuŋ. I ye a loŋ senoo la koleyaa be ɲaameŋ bii. Bii i ka wolu la tiyolu not. Wo maŋ ke haka baa ti baŋ? Bari itolu la feŋolu bee be all right ne. Itolu be siiriŋ air conditionoo kono. Ɲinnu maŋ tara be siiriŋ sareetoolu le kono. Ali ka wolu la hakoo taa ka i toora. Gambia te taa la ɲaato. Ntolu bee mu senelaa le ti. Nte ŋa senoo le loŋ. Hani bii m maŋ tara Gambia, bari m be senoo le la. N ka senoo ke le. N nene maŋ senoo bula kooma. Because i ye n karandi wo le la. Kabiriŋ nte be Gambia, fo m bota Gambia, fo n naata Jamani jaŋ, fo bii, m be senoo la. N nene maŋ soŋ, ite taa la ntolu yaa, i ye a fo ko Kitim maŋ senoo ke. A maŋ possible. Niŋ i taata ntolu yaa, i be a fo la ko Kitim la kunkuwo fele. Kitim la tiya fee fele. Kitim la tibaaɲi fee fele. N te a bula noo la. N faamaa niŋ baamaa ye i yitandi wo la, n faamaa niŋ baamaa mu senelaa le ti, ŋa a loŋ ne how pain is. Bari i ka loo i ka moolu neenee, ite ye ke managing director, i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ banku diŋolu ye, i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ fo i ka senelaalu neŋ koteke. Ka a fo ko haa, mobileolu, senelaalu ye mobileolu soto le. Nte si moolu konte ntolu la saatewo kono, meŋ ye a loŋ ko i mobile te i bulu, WhatsApp te i bulu. Anduŋ wolu mu senelaalu le ti, nte faŋo bota saatewo meŋ to. Nte faŋo buka i kumandi noo. Niŋ m be i kumandi la, waati doo be jee n ka 2 minutes fenkoo le taa, ŋa fenke, wala ŋa moo doo kii i ye taa yaa. So bii ka wo le fo, muŋ tuma le senelaalu ye wo loŋ? I be moolu not la, i be security kuwo fo la. I be moolu not la, i ka a fo le ko haa, sekoolu le lafaata. Wo maŋ ke nendiroo ti? Gambia ka tiyo soto waatoo meŋ na, moo jelu le ka senoo ke saate wo saate bii? A maŋ ke ko wo tumoo, wolu si ka notoo ke. Niŋ a maŋ ke ka tuluŋ farmersolu la. Bari a juubee, ɲiŋ Barrow la ɲiŋ mansakundaa moolu, i jamaa mu faniyaa folaalu ti, i be Barrow neenee kaŋ ne. How can Barrow listen to that? A si so wo la? Muŋ na ali ŋa n na bankoo kanu. Ali ŋa a loŋ ko ɲiŋ peresidaŋo be bo la jee. Saama ite ka piipii, bii ite ke la feŋ ti saama. Doolu le meŋ tarata nuŋ kunuŋ, i niŋ moto seereŋolu, i niŋ feŋ ka ale. Wo le ye a tinna i maŋ a je, niŋ moolu pensonta, wala i la mansakundaa dookuwo banta, i buka feŋ ne enjoy noo, because nakaroo i ka baluu wo le la. Nakaroo ɲaato mu muŋ ne ti? Tooroo. Ŋa baŋ Gambia kanu. Ntolu la baa fele, n lafita ntolu la baa dammaa, n na ɲewo dammaa si Gambia balundi noo. I si Gambia kuwolu bee dookuu, Gambia bankoo bee dookuu noo. 2 million. Bari hani bii, n ka siŋ ka miira maanoo importoo la. Bankoo be ntolu bulu, jiisee be ntolu bulu, feŋ wo feŋ be ntolu bulu, ɲewo be ntolu bulu. Bari a juubee bii konkoo meŋ be bankoo kono. Bii moolu le ɲanta ɲaabo la bankoo kono, i ye naa Gambia, i ye dookuwo ɲini Gambia. Moolu ye naa jaŋ holiday la, bari a juubee m bee le be bori kaŋ bankoo ka bankoo bula. Bankoo meŋ ye a loŋ ko feŋo le bee le bi jee. Jiyo maŋ jamfa fanaŋ bankoo kono. Bari ntolu be bataa kono. Ntolu ka loo ka moolu faasaa. Mennu ye a loŋ ko wolu be baluu ɲimmaa to, ntolu be tooroo kono. Fo muŋ ne mu ɲiŋ ti fanaŋ? Keebaa diiwuloo loolaalu niŋ moolu meŋ ye ite faŋ ɲanta i faŋ je la le. Bari niŋ ali moolu diyaamuta ali ko haa, kaari le ye Barrow koŋ. Ntolu meŋ ka tooɲaa fo Barrow ye, ntolu le lafita Barrow la ka tambi ate faŋo ti. Because tooɲaa le be Barrow dahandi la saama. Atolu moo jamaa bi jee le, fake lem. Wo le ye a tinna ali buka paree ka tooɲaa fo Barrow ye de, atolu la interest dammaa ali ka wo le nooma. Ali te feŋ fo la meŋ mu Barrow la interest le ti. No, ali la interest, ali jamaa mu fake le ti. Tos, niŋ Barrow jiita jaŋ, atolu le be Barrow neŋ na. Ntolu te Barrow neŋ na de. Hani de. Ntolu te, m be meŋ fo la Barrow ye ko bankoo la kuwo banta. N na denta wo le to. N na right lem. Ko ate fanaŋ la right a soto ɲaameŋ janniŋ a be ke la president ti. Ate fanaŋ ka a fo le. Bankoo be ɲaameŋ, bankoo be teŋ ne, bankoo be teŋ ne, ntolu fanaŋ. Baadiŋolu, m bee le ye a moyi, Kitim Jaaju ye miŋ fo Seeku Mbaalo ye. A ye yitandiroo muŋ ke a la ko opportunist le mu a ti. And very well opportunist le mu a ti. Moo le mu miŋ ye a loŋ ko, moo hadumeriŋ baa. Sorry, anduŋ hadumoo wo le ye i tu Adama Barrow bala. Ɲiŋ Seeku Mbaalo muŋ be diyaamoo kaŋ, the same Seeku Mbaalo wo le loota jaŋ tili kuntee baa kataŋ ko Adama Barrow mu joŋo le ti. A ko i te bula la Adama Barrow noo. Wo Seeku Mbaalo bii wo le ka a faŋ faa Adama Barrow ye. N ko n baadiŋolu, ali ɲiŋ maŋ ke ɲoo neenee ti, ɲiŋ mu tiliŋo le ti, it's a straightforward statement. Barrow maŋ a understand, bari Gambia diŋolu ɲanta i ye a understand. I ye a understand ko ɲinnu minnu bee be Adama Barrow bala bii, i ye a kuru i ye a beŋ. APRC moolu minnu be jee, wo moo waya wayaalu minnu be jee, Seeku Mbaalo wolu siifaalu, all that they are doing is enriching themselves. Ka bankoo la naafuloo taa ka i faŋo munafaŋ a la, ka i faŋ structure a la, ka i faŋ maakoyi a la, ka i faŋ dimbaayaa la, aniŋ ka i la family fanaŋ balundi a la. Wo le ye a tinna i be Adama Barrow bala. Bari a maŋ ke ko bankoo dookuwo le ye a tinna, bankoo kanoo wo le ye a tinna, aniŋ fanaŋ ka Adama maakoyi. Bari Adama maŋ wo je noo. Wo kamma la, muŋ tuta jee wo le, ntelu minnu ye a loŋ ko banku diŋo le mu n ti, ŋa loo ŋa a saata fo moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Baawo tooɲaa, ate buka tambi tuloo la. A koleyaata i tuloo kono ɲaa wo ɲaa, luŋo be sii la fo a ye muru naŋ, anduŋ i be a fo la i ŋa ɲiŋ fo i ye jaŋ. Wo kamma la m be Kitim Jaaju ka a tentu ka a jayi, a ka kalamutandiroo muŋ ke Gambia diŋolu la. Kuwolu la minnu ye a loŋ ko wolu le ka ke Gambia kono. Aniŋ i ka ke kuwolu la, i ka ke waati la walla ɲaa la muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. M be Kitim tentu la ka a jayi wo la. M be a fo la a ye ko a baraka baake, a looɲaa bankoo ye aniŋ bankoo diŋolu. Ali niŋ ali baadiŋ maa le mu, Paa Maane, ali a baraka baake. Ali la lamoyi kuu ɲimmaa la.